Feria secunda, infra hebdomadam decimam quartam. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli, secundum Mateum. In illo tempore, loquente Iesu ad discipulos suos, ecce princeps unus accesit, et adorabat eum dicens, filia mea modo defunta est sed veni impone manum tuam super eam et vivet et surgens iesus sequebatur eum et discipuli eius et exce mulier quae sanguinis fluxum patiebatur duodecim annis accesit retro et tetigit fimbriam vestimenti eius dicebat enim intra se si detigero tantum vestimentum eius, salva ero. Ad Iesus conversus et videns eam dixit, confide filia, fides tua te salvam fecit. Et salva facta est mulier ex illa ora. Et cum veniset Iesus in domum principis, et vidiset tibicines, et turbam tulmutuantem dicebat, recedite, non est enim mortua puella sed dormit et derridebant eum ad cum ejecta esse turba intravi de tenui de manum ejus et surrexit puella et exit fama ec in universam terram illam verbum domini en aquel tiempo mientras jesus hablaba Se acercó un personaje que se arrodilló ante él y le dijo, mi hija acaba de morir, pero ven tú, ponle la mano en la cabeza y vivirá. Jesús lo siguió con sus discípulos. Entretanto, una mujer que sufría flujos de sangre desde hacía doce años, se le acercó por detrás y le tocó el borde del manto, pensando que con solo tocarle el manto se curaría. Jesús se volvió y al verla le dijo, Ánimo hija, tu fe te ha curado. Y en aquel momento quedó curada la mujer. Jesús llegó a casa del personaje y al ver a los flautistas y el alboroto de la gente dijo, Fuera, la niña no está muerta, está dormida. Se reían de él. Cuando echaron a la gente entró él. Cogió a la niña de la mano y ella se puso en pie. La noticia se divulgó por toda aquella comarca. Palabra del Señor. Tauta autolaluntos autois, idu arhon heis elthon y autou legon, hotei arti ardi eteleutesen. αλλά ελθόν επίθεστεν χεϊρά σου επαυτέν, καϊ τσέσεται. Καϊ έγερθεις ο Ιησούς, εκολούθε για αυτό, καϊ χοημάθετα για αυτού. Καϊ δου, γυνέ χαϊμορροούσα δώδεκα έτε, προσελθούσα όπισθεν χέψατο του κρασπέδου του χυματίου αυτού, έλεγεν γάρεν χε εάν μόνον χάψωμαί του χυματίου αυτού, σωθέσω μαϊ. Ο δε Ιεσούς στραφέης καηδόν αυτεν θάρσεϊ θύγατερ, επίστη σου σε σοκένσε, καη εσώθε χεγγυνέ από τες χώρας εκείνες. Καη ελθόν ο Ιησούς εις την οικίαν του άρχοντος, καηδόν τους αυλετάς καη τόν όχλων θορυβούμενον, έλεγεν αναχωρέητε, ugar apezanen en to corasion, ala la caceudei, caicate nautu. O te de exeblece joohlus, eis el zon, e crates en tes geiros autés, egerce to corasion, kai, kai excelcen ge feme au -haute, eis holen gen e Hologos tu curio. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.